Жеданын бар жакта башыңыз бир жер жыйылса да шапала болот чыгар. Айга жүргөн жаштар, достор, курдаштар. Ай берекелде. Ай жаштар. Берекелде, бишөнү мага бериңизчи. Мага бериңиз, өзүмгө таратып берим өзүм. Ана касындагыларды сүйө салмадыңбы деген не болуп жатыр? Біреудің келін біреу сүймейтін болды ғой біз анада сүйе салсаңызшы теріле тұр беттері ашты боқтайды маған бер маңдайдан сүйіп жатып мейірімді болсын деп жатыр ғой дұрыс дұрыс жаңа келінді барып құшақтап тағы да маңдайдан сүйіп арқасын қытыретін қайға келгенін білсін да сүйсін сүйсін деп жатқан ғой дұрыс ғой татулықтың бәрі осы кісілерде ғой бәленің бәрі осылардан шығады дұрыс пен ер азаматтарда түгі жоқ татулық сіздерде болсын бірлік болсын игі тілік болсын дұрыс шеше енді секілденген алатау ақшақары өсіпөнген үлкеннен басталады ағайынның ағасы жағасы да ешқандай мұңшалмасын қас қабағы үлкеннің батасына деген сөз бір баталы осындай беташар тойлардан басталады деп бір иегінде сақалы аузында мақалы бар атамыз болса қожеке өзіңіз келесіз ғой деймін қайтадан бір қайырма бір куплет мына жерде ел жұрт шапалағы қошемет болсын шеше маған қарап билеп жатыр ары қарап билеп бетіне қараймын мен қалған ғой сварка сияқты ма бәрекелді кеше бергеңіздерші екеуіңізге мені жақындаңыздаршы ерге кеше жақын тұрыңызшы екеуіңізді бекер бола шақырған жоқпын ерге қарсалада таң сайын барын күліп жүректерді баурайсың жалын қылып құттықтаймыз біз сізді мерекеңмен сәттігі келіп жатқан сағындыр көке келін құтты болсын бәрекелді ал енді көке ау мына енді көке мына тыш деп тұр ғой мұғалім айтып жатқан тыш тұр мына біреуді ұят қойып қояйық көке мына негізінде қадірменді ағайын еркек деген бар ғой иә бір қырықтан елуден асқасаң үлкен бала ұқсап қалады түк миы қалады десе тоңып қалады ештеңке істемейді көп ойланамайды миы күйіп кетеді зияттап қорғанды көке мына өзіңнің соңғы бес жылдағы өзіңнің істеген ісің болсын мынаны ешкімнің ақылынсыз осы жерде ертең бір сүгіні келін алам айтпа шеше өзі келін алам деген ойы бар банкке барып кредитінің бәрін жауып қайтып кредит алып малын сойып тоқаш пісірген ата ана болса соның мойнына сал сол үйде шаңырақта келін түсіп үйде үлкен қуаныш мереке той болсын өзі миіңмен барып істеші енді осыны мына менің сөзім олжас дейді олжас таудың ішінде іздеп жүрген сияқты мына кісі олжас олжас қайда олжас қайда неге мерсеш кетті кімге олжас қайда олжас ай тамаша рахмет орамал тағы орамалын шешіп алайын деп жатсың ба өзі мына ақ жауапты орамалды енді мына кісіге берші мына кісі сіздің де баласы алдыңыздар ма бас басына орамал беріп қане қанат бар жаңағы қанат бар аха бойдақ па еді маған бәрекелді үйленсін үйленсін жұмысты болсын ай тамаша әжесі отыр екен ғой деген көреді мен орамалын шешіп шашын көрсеткен деп отырмын дұрыс берген ол ақ көңіл адамның тірлігі бұл е дұрыс аха енді жеше бергеніңізші мына жерге алдында келінге табыс етіп құтылсаңызшы енді беріңіз осы енді кухняның иесі осы кісі ғой ай тамаша құшақтан қой құшақтан сүй дұрыс кеше сүйші тағы да сүйші сүй сүй дұрыс тату болсын құшақтап ей жаным бәрекелді зорға жеттік қой осы келінге расмасы дұрыс шеше дұрыс мінекей даладай дастархан жайып баладай көңіл танытып қаншама елді ой аш келсеш ай аш келсеш баста сенде қолға құсап сұлар деген қарамай жүрмін құтты болсын бітпеген еш уақытта қар баласы сағындырған сарыарқаның сардаласы қолыңа қонған құсым құтты болсын нәсібі зор кіші жүздің нар баласы серігін тапқан сергелденге түсейді қосағы бардың ошағы бар басеке болмай малеке болмайды дейді атам қазақ мінекей бүгіннен бастап екеуің жұптастыңдар осы күннен бастап алтын әріппен жазылар дейді өмірлеріңнің соңғы күніне шейін бір жастықтың басында бір көрпенің астында мәңгілік бақытты өмір сүрсін ба ағайын ай тамаша мына қасында екі келін
Bana bir de kendim bilet nereye geldi, nereye geldi. Ben de siz de canına tursuş, canına tur. Aynadan ki bileğinin ustağı var, sen kim oldu şimdi vermişsin? Gözümdeki CGG çıkarıp alasın. Bayağı zamanda yer azamattın familiyasını köşürme çöp, kazır ayın azamattın familiyasını köşürme çöp, kazır ayın azamattın familiyasını köşürme çöp, kazır bileğinin ustağı var. Ak kuvaldı mınakayı kölbetine, kızdın körgü arkaşan kelbetinde. Kişe kana besikte jatkan sabi, kelip tur, sol besikte telbetüge. Balamızın basında bak var eken, osunday jar dağdağın jelbetinde. Kos kaşıkla, kos kaşıkla, kos kaşıkla, kos kaşıkla, kos kaşıkla. Osa akşa bir 10 min tura tuzak ola mı? Ben akşaksı görem mi? Koyam akşam, bayağı bizde. Yürü dediğimiz o şarkı, tıratırsın çıkışken, olsun kişimi söyleme atırma mı? Kendisini söyleyemek alamayız. Ardakta gayet Nijer'den de, aytöre bir, ben de Müslümanın balasıma bir kuanşıka varsa birdenki alıp barın kep duran. Barın son birdenki alıp kettin kep duran, o belgülü gibi bərimizde. Degen de en de olsa, kostlaşıkın şağırağını şattık etkesin. Bayli bayterektin tabarı terenge jayl, ırpaqtar köp, oyumdar jok, karındar tok bolsın. Bes balalı, bes kızdı bolsın de, terenge tarz edin. Ay, sen tomoysun kütken sen. Bir de geldi. Екі жасқа батырдың білегін ағызды.